Tere! Minu nimi siis Aada Trauman ja olen siis Tehnikaülikooli töökeskkonna ja tööohutuse õppetoolist. Kursuse ajalugu. Et antud kursus, e-kursus, sai siis tehtud 2011. aastal juba. Ja siin on siis meelde tuletus veel kursuse esilehest, milline ta siis välja nägi. Eks see Moodle on ka juba muutunud formaat, aga tol ajal oli ta selline. Ja mulle ta väga meeldis, et tahtsin nagu selle e-õppega nii-öelda kaasa minna. Ja tegin ära selle kursuse ja eks ta esmalt nagu ikkagi sisaldas siis minu 7 loengut, ja mida ma ka 7 erinevat loengut, ütleme 7 erineva teema kohta, ja mille üle ma siis ka uhke olin, et ma tegin ära siis 7 erinevat audioloengut. Salvestasin siis üksinda kabinetis, panin uksele palun vaikust ja sain siis tehtud need. Ja muidugi siis lõputest. Ja see lõputesti suhtes, mis siis ütleme semestri lõpus pidid üliõpilased sooritama, et kui ma seda avamist vaatasin ühes lennujaamas konverentsile sõites, kontrollisin, kuidas avatakse, kuidas hakatakse tööd tegema, et siis oli eriti selline uhke tunne, et kuhu on nagu jõutud ja milline mugavus on nagu siis õppejõul, et ei pidanud midagi ära jätma, vaid ise lendasid siis kuhugi kaugemal Eestist ja üliõpilased tegid tööd. Et siis oli küll hea. Ja minu siis e-kursus on tegelikult kui abivahend, ma ütleksin, sest see kursus TMT38 siis 30 on üles ehitatud nii, et õpilane peab sooritama ka teatud arv siis laboritöid praktikumi tunnis. Ja kuna see siis eeldab seadmete kasutust, mis on ainult sinna laboriruumide seinte vahele siis nii-öelda ostetud ja kaasa kellelegi koju ei anta, siis peab toimuma nii-öelda siis ka auditoorne õpe. Ja siis ma hindaksin, et see on jah kombineeritud õpe, minu aine, milles siis ütleme 40% on Moodle'is ja 60% siis auditoorse õppetööna. Ja kursuse sihtrühmaks siis on ka tegelikult lisaks tudengitele, pakkaastme tudengitele, töökeskkonna spetsialistid ja volinikud, keda me oleme ka siis aegajalt oma õppetoolis koolitanud, et ka nemad saaksid siis sealt nii-öelda infomaterjali juurde ammutada ja proovida ka testide sooritamist. Kursuse esileht, siin te siis näete juba uut versiooni, ütleme, see on siis möödunud sügise versioon, möödunud semester ja siin siis näha ka see nii-öelda uus Moodle. Ja milline kursuse esileht peab olema? Ta peab olema võimalikult siis konkreetne ja lühike ja illustratiivset materjali ei pea seal palju olema, aga küll natukene, kui on lisatud, siis teeb asja huvitavamaks. Ja millele ma tahtsin siin kursuse esilehel siis kohe tähelepanu pöörata on see üks sõna seal alguses õpijuhis. Ja tõin teile sinna välja, et see üks sõna, mis selle all kõik peidus on või mis selle taga peidus on, see sisukord. Ja ütleme nii, et kui nüüd seda kursus sai siis hakatud arendama, et koostöös siis tuutoriga võigemini tema peale käimisel nii-öelda esitada see siis kvaliteedi märgi saamiseks, siis ikkagi väga palju abi oli mul temast, et ta oskas selle sisukorra teemad nii-öelda siis aitas lahti kirjutada. Et jah, võib-olla põhisisu tuli minult, aga kuidas seda teha, et see ikkagi siis oli suuresti nagu tema töö. Ja sealt sellest sisukorrast ma nüüd tooksin välja kõigepealt võib-olla siis tegevuskava, et kuna ma olen ise töötanud ikkagi enne siis ülikooli tulekut pikalt tootmises, olnud tootmisjuht ja ütleme kogu asi algab ikkagi
plaanidest ja tähtaegade täitmisest, siis ma tegelikult iga semestri ikkagi ehitan üles ka tegevuskavana nädalate viisi. Mis nädala me mida teeme, kui ma tean juba, et on mingisugused konverentsile sõidud, siis panen ka need sinna sisse, et üliõpilasel on kohe see informatsioon käes, mis võib semestri jooksul toimuda. Nüüd siin ma veel siis näitan seda õpijuhise nii-öelda üldandmete lehte, et kõigepealt siis algab sisukord nii-öelda teemaga ainest endast, ja siit siis, kui see lahti lüüa, loeb siis tudeng välja, et kursuse maht on 4 EAP-d. Siin ta siis näeb ka juba neid teemasid, 7 erinevat teemat, ja seal allpool on siis loetletud ka üldse kursuse sisu, et kuidas ta on üles ehitatud. Ja noh, veel siis rõhutan siin, et sobib ta praegu ikkagi põhiliselt bakalauruse õppele, nii päevasele kui kaugõppele, ja siis umbes 40% aineprogrammi mahust siis e-kursus käsitleb. Ja nüüd siis see tegevuskava, mida ma juba mainisin teile, et siin selle 3 aasta jooksul on olema seda tegevuskava niimoodi üksikult nädalate viisi kirjutanud Moodlis lahti, aga olen vaadanud, et mida lühem ikkagi see kogu see info on, kui üliõpilane lööb mingisuguse pealkirja sealt lahti ja loeb siis täpsustavalt, siis ütleme niimoodi paari nädala kaupa ta tuleb lühemana ja võib-olla konkreetsemana ja saab jagada siis paremini selleks 7 erinevaks teemaks kogu selle mahu. Ja hindamiskriteeriumid siis ka õpijuhises üsna sellised tähtsamad asjad, mida ka kindlasti tudeng kohe huvi tunneb, et kuidas ta oma hinde nii-öelda kätte saab, on ta siis eristav või mitte eristav hinne. Ja ütleme nii, et selle e-kursuse puhul, kui ma lugesin ka teie nii-öelda arvustusi, et mis on minu puudused, kui oli esitatud see e-märgi saamiseks nii-öelda, oli see, et see lõpphinde kujunemine ei tulnud nagu nii hästi välja. Et siin on küll jah kirjeldused, mida peab kõik tegema ja siin ma siis olen nüüd sel kevadsemestril lisanud sinna hindamiskriteeriumite alla veel nii-öelda lõpphinde kujunemise. Et kus on siis välja toodud, mis tuleb sooritada laboritöödena, kui suure protsendi hindest see annab ja palju annab siis kodutöö, palju annab test, ütleme sellised põhilised, kus see hinne nagu kujuneb. Ja siin kohal ma muidugi tooks välja siis ka Moodli puudused, et rääkides siin juba eelnevalt haridustehnoloogina, et kui nüüd viia see Moodli põhiseks kõik, see hindamine ja nagu te eelnevalt nägite ka minu laboratoorsed tööd seal 12 tükki annavad siis 30% hindest, siis ma paraku pean ütlema, et ma ikkagi kasutan omal sellist spikrit Excelit, kus ma siis olen need arvutused, nii-öelda valemid sisse toksinud ja mingil hetkel siis semestri lõpupoole hakkan täitma seda Moodli hindamislehte. Muidugi ma tahaksin, et ma tegelikult kohe saaksin kiiremini Moodlisse need hinded ka sisse, sest üliõpilas ju väga, väga huvitab kohe see tulemus. Et see võiks olla lihtsam, et siin ma näitangi ära, et seda all osas nii-öelda, tähendab, kui sa lehekülje lahti teed, tahad seda hinde raportit hakata täitma, siis kusagil ei ole nii-öelda seda kerimislehte, et see, mis on Moodlis küll testid automaatselt üles ehitatud, siis need hinded tulevad ilustada, nagu te näete seal meiliaadresside järel. Aga nii kui ma tahan näiteks eraldi siis laboratoorsed tööd hinnata, seal on nüüd mitte eristav hindamine, ehk arvestustilkult on hinnatud, vaat siis ma pean kerima selle kogu selle, ütleme, 20-30 õpilase nime sinna lehekülje lõppu, siis kerin seda lehte paremale, siis ma saan nii-öelda umbes vist sellele õigele laboratoorsele tööle ja siis ma lähen algusesse tagasi ja siis ma hakkan ülevalt alla täitma. Et see on nagu minu mõelest kõige kehvem asi, mis siis on seal praegu hetkel, mida võiks parandada. Nüüd tudengite suunamine siis e-kursusele. Et ma pean tunnistama, et tegelikult käib ikkagi üsna palju asju piitsapräaniku süsteemiga.
et ükskõik, kui atraktiivne teil see leht on ja kui palju sa infot selle kohta ei jaga, siis ega üliõpilane sinna niisama väga ei lähe. Ta ikkagi proovib selle aine kuidagi lihtsamalt läbida, kui sa ise mingisuguseid tingimusi ei sea. Ja mis ma siis olen teinud? Kindlasti loengud, enne loengud peab Moodle'is olema avatud, et kes soovib siis kohe teha kommentaare seal, et kui lähed juba siis loengut andma nii-öelda auditoriumisse, võiks olla Moodle'is ta lahti tehtud, et tudeng ka paralleelselt seal avab. Ja ütleme, et kui natukene õigustada nende audioloengute siis mõtet, et noh, kindlasti ta on mõnele üliõpilasele väga vajalik, kes näiteks tahab siis kuidagi kõrvaklappidega bussis kuulata, lihtsalt seda loengut ei ole nii-öelda pilti, aga ma ei usu, et nad nüüd nii palju seda ettevalmistust teevad, et mingisugune huvi võib-olla tekib sellest, et ma kasutan siis oma auditoorses loengus interaktiivset õpet nii-öelda, et kuskil loengu keskel esitan paar sellist küsimust paperilehel, see on ühtlasi ka minu kohaloleku test ja seal need küsimused hõlmavad siis tegelikult vastuseid sellest, mida ma olen rääkinud, mitte seda, mis on slaididel kirjas, vaid mida ma olen rääkinud või mida ma olen ka siis võib-olla seal salvestatud audioloengus öelnud välja, kes on seda kuulanud, kes on siis eelnevalt kuulanud või siis on tähelepanelikult loengus kuulanud, et siis ta oskab sellele paarile küsimusele vastata ja see on siis, ütleme, ta saab siis sealt jälle teatud protsendi, kes on 7. loengus osalenud ja edukalt 2 küsimusele ka siis loengu jooksul vastanud igas loengus. Nii et piitsapränikusüsteem alati peaks koostöös käima. Nüüd, kuidas suunata veel neid sinna Moodle'isse, siis ikkagi testi ülesanded. Et kuna laboratoorsed töid, ütleme, koha peal siis noh, piirab ka võib-olla mingi teema, näiteks keemilised ja bioloogilised ohutegurid, et väga seda koha peal teha ei saa, et see võiks olla siis, ütleme, interneti baasil tehtav töö või siis tõesti Moodle'is sellise testiülesandena teadmised nagu siis läbi proovida. Et see on siis minu üks laboritöö nagu teha Moodle'is keemiliste ja bioloogiliste ohutegurite peale ja teine, mida ma kasutan, on seadusandlus, mis puudutab siis tööohutust. Ja need siis käivad ka nii-öelda laboratoorsete tööde hulka ja see siis samamoodi hoiab jälle üliõpilast nii-öelda seal Moodle'is kinni. Mis mulle siis, tähendab, mida ma seal nagu just hindan, et seal saab siis panna aja ja küsimuste arvu oma vahel väga hästi sõltuma, et kui üliõpilane on ikkagi ise tubli, siis ta peaks seda alguses kohe nii-öelda vaatama, et palju tal aega on testi sooritamiseks ja kui ta selle nagu lahti lööb, siis ta näeb ka küsimuste arvu ja näeb ka kindlasti seda siis, mis, kui kaua on see test avatud. Et tegelikult ma kasutan ka väga palju siis ikkagi seal läbi uudiste foorumi teavitust ja üsna mitu korda, et võt siis läheb test lahti alates esmaspäevast kell 8 hommikul, kuni siis on avatud seal kas 3 päeva või nädala lõpuni. Et proovin siis õige aegselt ja võimalikult täpselt ja lühidalt üliõpilastele infot jagada, et ka need testi ülesanded oleksid korrektselt ja õige aegselt sooritatud. Ja all on siis ka üks näide sellest testi variantist seadusandluse tööst, et seal on siis erinevaid variante, et kas valikvastused õige vale puuduvad lüngad, et minu mõelest täiesti piisavalt, et vormistada. Ja muidugi pean ütlema seda, et kuna need testi ülesanded, ütleme, aastast 2011 on tehtud ja ütleme, et parandused tulevad tegelikult tööga ja kogemustega, et üliõpilased tulevad ka mõne siis küsimuse puhul tagasi side, et andma, et võt see oli nagu kaheti mõistetav, et see küsimus tuleb väga täpselt siis üles ehitada, et kõik saaksid aru nii-öelda küsimusest, et oskaksid seda vastata, et mingit kahtepidi mõtlemist ei tohi olla, eriti kui me veel arvestame, et meil on ka muukeelseid tudengid üsna palju, kellele eesti keeles võib-olla arusaamine on raskem. Siis iseseisev töö on mul ka Moodle'isse viidud ja see on siis nii-öelda kodutöö,
ja seda teavitus siis ka praktiliselt semestri algusest peale hakkan jagama nii läbi Moodle'i hoiatavalt, et seal on oma ülesehitus, on pandud lühidalt kirja ja on pikemalt ja on ka siis, ütleme, kuna see hõlmab ühe töökoha nii-öelda ohtude kirjeldust, siis on minu poolt ka antud neile nii-öelda fotod, aga samas võib selle fotoga ise valida kusagilt internetist, aga igasugune abivahend siis minu poolt neile välja pakutud ja võimalikult täpselt siis ka kuidas kodutöö teha. Ja siin on nagu siis põhiline selle kodutöö kohta öeldud ja mis mulle nüüd meeldis just, mis sai sisse viidud, et kodutöö esitamine, varasemalt oli see väga nagu lihtsalt, et kas toote paperkandjal mulle laborisse või loengusse hiljem, kui valmis saate, aga nüüd siis möödunud semestrist tegime siis haridustehnoloogiga sellise nii-öelda seadus, et kodutöö esitamine käib ainult läbi Moodle'i ja kes siis on ennast nii-öelda tutvumisfoorumis registreerinud, see saab siis alles laadida oma kodutöö ülesse kodutööfoorumisse ja igasugused tühjad siis need postitused arvesse ei lähe ja see tegelikult pani väga hästi foorumit tööle. Et kohe ma veel näitan, mida me veel seal siis tegime. Praegu mul vahepeal nüüd jooksis see jooksva õppetöö info jagamine üliõpilastele, et mida ma ennem rõhutasin, kui testid avanevad või hakkab siis tõesti lähenema juba see kodutöö või mingisugune muu, ütleme, et läheme kuskile väliõppereisile või siis ka mingisugune reklaam, siin vist juhtuski mul näide sellest, kui otsiti tudengeid nii-öelda uurimusgruppi doktoritöö tarbeks, et läbi selle siis infovoorumi saab väga edukalt kõigile teha neid postitusi, mis mulle ka väga meeldib ja ütleme, et hoiatavalt, et ise pead olema küll korralik, ja jälgima, aga teen vahel isegi 2-3 postitust ühe sama teema kohta, selleks, et ikkagi oleks siis üliõpistel õigeaegselt tehtud, midagi ei teha ei ole, et tuleb neile meelde tuletada tähtaegasid. Ja siin nüüd tagasi selle kodutöö juurde, et kuidas siis suunata üliõpilisega omavahelisi hinnangute andmisele, Ja kuidas selleks kohustada, et siin nüüd ongi kirjas selline tekst foorumis, et kõigepealt tuleb siis tutvumisfoorum avada enda siis tutvustumiseks, küll panime seda, et pigem siis kirjeldada neid ootusi seotud ainega, mis andis ka mulle endale väga head tagasisidet, sest üliõpilased ikkagi ausalt vastavad ja saad nagu üsna palju sellised parandusettepanekuid nende käest siis teada, et arendab igati siis ka õppejõutööd. Ja peale seda siis, kui tutvumisfoorum on avatud, saab siis kodutöö üles laadida ja siia panime siis veel kohustuses ka selle, et iga õpilane peab siis hindama, sügisel oli siis vähemalt 3 teise kaastudengi kodutööd ja siis ma lugesin ja hindasin ka neid arvutustusi. Ja oluline ongi see, et kellele siis ei meeldi, kui meid kiidetakse, et üritan siis ka ükskõik, kui palju need tudengeid on seal 40 kuni kas või 80 inimest grupis, siis siin ka tegelikult on võimalus kuidagi ka nimeliselt siis tänada ja esile tuua, et kõik need siis parimad hindajad täna on alati ka, kes on siis õigeaegselt tööd esitanud, et see innustab ka siis teisi, võibolla saavad ka järgmine kord mingi muu asja eest kiita, et jälle siis nagu selles foorumis on hea ka sellist sooritusi esiplaanile tuua. Ja mina siis ütleksin tänusõnad majandusteaduskonna haridustehnoloogiline Valdek Putkemaale, kes mind suunas e-kvaliteedi märgi taotlemise juurde, et ise ma ilmselt ei oleks seda teinud. Ja siin on ka üks õpetlik asi, mis mul siis meelde jäi viimasest Valdekiga koostööst, et kui sa mingisuguse foto leiad ja oma loengumaterjades üles riputad nii-öelda interneti, siis tuleb lisada ka link. Et nüüd mul jäi see meelde, ma panin Valdeki pildile ka alla linki, et nüüd on korrektselt siis kõik täidetud, foto leitud ja aadress ka olemas. Ja
et aitäh teile kuulamast . Suur tänu . Aplaus . Kas kellelgi tekkis ka küsimusi , mida me võiksime autori käest küsida ? Ma ei näe kätte , Märt , ma küsiks küll ise seda , et mis on , Anel on , väga hea . ma tahtsin ka ikka küsida , et aga kuhu nüüd edasi ? noh , tegelikult ju saaks proovile panna veel antud ainega ennast ja kuidagi neid laboratoorseid töid siis ka veel kirjeldada . Et jah , kursuse esilehel seal on küll nad ilusti kirjas ja mis mul jäi veel ütlemata , et need on , ütleme , tänusõnad veel kolleegidele ka , et need laboratoorsed tööd , mis mul on esilehel seal olemas PDF-i dokumendina , need on meil koos koostatud , minu lehel praegu üleval , ja kui me kogu aeg oli see kartus , et äkki toimub mingisugune massiline nii-öelda materjalide levitamine , mis siis segab meie õppetööd , ütleme , siis tegelikult ma pean ütlema , et mida rohkem sa avalikuks teed neid dokumente , seda mugavam sul endal on ja väga üliõpilased nii-öelda ei levita neid üldse , neil ei ole nagu väga tahtmistki , kui nii avalikult on tehtud , et kui sa neid ilmselt varjad ja laboris hoiad , siis on pigem see , et jah , et tehakse ikkagi ju fotod ja niimoodi see info liigub , aga nüüd ma vaatan , et asi on hoopis mugavam , et prinditakse juba endale laboritööks välja , kui tullakse , neil on isegi läbi loetud , nad juba teavad , mis laboritööd nad võiks täna teha tunnis , et kõik see on soodustav . Et noh , võib-olla siis kuidagi veel mõnda laboritööd Moodle'isse viia antud ainega seoses ja võib-olla siis ka tegelikult , mis oleks üsna noh , ütleme , et kiirendav siis tudengil nagu seda vähendaks ajakulu ka laboris , et ütleme siis selline video teha , kuidas kasutada ühte või teist siis mõõteseadet nii-öelda . et seda me oleme ka arutanud , et seda viia ja noh , muidugi saab ka uut kursust teha , et ütleme , täiesti nagu mul on kevadel hoopis logistikatudengid , et rohkem teist valdkonda nii-öelda sisse viia ja teha e-kursus hoopis logistikatudengitele selles vallas . aga mina küsiks seda , et mis on see , mis on selle kursuse puhul see , mille üle sina kõige rohkem uhkust tunned , et just selle kursuse puhul ? ma arvan , et ikkagi konkreetsus , et lühidalt on kõik kirjas , kõik vajalik on olemas , korralikud loengud on internetis olemas ja ütleme , kui see miinimum ei ole täidetud , noh siis ei olegi täidetud , ütleme , et see aine nagu sooritada nii-öelda .